Ni nɔnɔ i̱ ma thɛc ɛn dɔ̱diɛn. Ɛn mi jɛ tha̱a̱ŋdɛ lat pan kä my real kä Facebook. Bɛt ɛn ɣöö ɛŋu mi bi ram mi bo̱r kä Canada, ram mi bo̱r kä United States, ram mi bo̱r kä Australia, kiɛ ram mi bo̱r kä Europe. Bɛ nhɔk ɣöö bɛ immigrant mi pay ben 10 years ago, 11 years ago, i̱ därɛ bɛ kuɛn. Why? Ɛŋu mi päl ram mi bo̱r, nyam mi bo̱r mi la nyaadiɛn, kä pälɛ ram mi car ro̱o̱l ɛmɛ kɛ jɛ, ɛ bɛ bi kuɛn yɛ immigrant kä thok ni ŋa̱cɛ mɛ yɛn ɛ thɛn ɛmɛ ɛŋu? Well, ci expert ɛ lat inɛnɛ. Ɛ expert i̱ jɛn i̱ tëëkɛ criminal activities ti ti jɔɔtɛ. Cäŋ cikɛ bia kɛn diaal kɛ nɛy ti bo̱o̱r tɔ̱tɔ̱, but majority of them tekɛ kɛ criminal activities behind that mission. Ɛ jal kɛ jɛ mɔ. Derɛ nyaam mɔ derɛ wä moc kɛ life insurance mi tekɛ 2 million. Dɔ̱ŋ derɛ yo̱ wä dap gaat da̱ŋ rɛw. But derɛ wec cu go̱o̱r mi derɛ kä wä näk kɛ jɛ. Waŋä ni kä duëël wëë kɛ muɔc yiëër bɛ kɛ waak rɛy thuɔ̱r biɛɛl mi nɔ tɔ̱tɔ̱ lät kɛn tämɛ pa̱ny. Mɛ ku ma thɛcä mi la ben nhial kɛ jɛ mɔ ɛ mi ca lät kä nyɛ Liberia. Dee wec ɛmɛ kä United States mi ca lät kä nyɛ Liberia. Liberia ca kuɛn ɛ ram mi bo̱r. Mɛ ba mi cia liŋ ɣöö cä ba nhial kɛ case. I know the reason why I come up with a such case. Nyɛ Liberia mɛ ca kuɛn kɛ 2011. Ca dap gaat da̱ŋ rɛw ɛ jɛn dho̱o̱l ɛmɔ. Dho̱o̱l ɛmɔ kenɛ lar ciek dhɔaarɛ ɣöö i̱ ɛ drug dealer kenɛ lar. Mɛ kukɛ te thi̱n ɔ, kukɛ te thi̱n ɔ, mɛn ni ruɔ̱n ɛ thaar. Cɛ mɛn go̱o̱r lɔcdɛ jɛ cɛ ku jiäk cɛ plan ni kɛ diaal cɛ kɛ ku la̱th lät. Cɛ nyal kɛnɛ gaat kɛ jiök i̱ wiaa rɛy thuɔ̱r biɛl i̱ canɛ lɛ wä jal kä mɔɔl gua̱a̱mɔ. Wä kä te na wä kä mɔɔl kɛ thaap bädäk ɛ wanɛ. Ɛ wä ci na dee wä mɛnɛ mɛn cɛ nyamɛ jɛ wä kɛ wanɛ kä mɔɔl, mɔɔl bä la gak jɛ kɛ thaap bäŋuan. Lakin because the time bi wä jal kɛ na rɛy mɔɔl. Kän gat däŋ a jɛ wä nɛnɛ te ram a bo̱r ɛmɔ kɛ plan B kɛnɛ plan, tekɛ plan B kɛ jɛ. Mɛ mɛn cɛ na gɛr, cɛ na gɛr, cɛ na gɛr, cɛ na gɛr naŋ a kä dɔɔr gua̱a̱th ni. Thiäŋni te ala wä mi thiäŋni kɛ lek ala wä yɔ mi cɛ kɛ kulɛ näk derɛ kɛ kulɛ wak yiër. Mɛ mɛn ti nyamɛ jɛ jiök inɛnɛ ɛŋu jäl kɛ ji̱ mɔmɔ ci lɛr kɔmɔ kɔn a gaat. Ɛ thilɛ ŋu ɣän ɛ ben ɛ bä ben tämɛ cuɛ wä tëëk ɛ ti jɛn te mac gul tɛt piny tëëk ɛ mac cɛ tɛt piny kä jɛn that location. Mac ɛ derɛ bä näk gaat kɛnɛ ciekdɛ. A wanɛ mɔ cu Kuoth cu lɔɔk wä lɔɔc kɛ Kuoth mi kɛnɛ lar bi nyin ku diaal jiäk. A lɛ wä bi jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mi la ja̱a̱ la wä yɛ go̱o̱rɛ mi bi survive kɛ jɛ. A wanɛ mɔ cu nyal lɔ kac rɛ thɔr bial. Kä yuth rɔk a thurbil ruuk. Kä cɔɔl ɛ kumɛ mɛ cuɔpdɛ ni cäŋ. Ci garɛ mɔ lɔ niɛn kɛ jal tɛ lɔ buut kɛ jal. A wanɛ mɔ cu police cu cieŋ ni cieŋ la wä go̱o̱r kɛ ni jɛ. Mɛ ca cieŋ ku täm ti jɔ document ni kɛ diaal everything. Cɛ life insurance mi tekɛ 2 million. Cɛ jɛ paal kɛ ciek kɛnɛ gaat kä ɣöö mi cɛ kɛ näk derɛ kulɛ wä claim. Kuayɛ la lar ma thecɛ mɛ kɛ mi ci tuɔɔk. Gat ɛmɔ tämɛ ca jɛ yɛn ɛ wee cɛ plan lath. Attempted murder of his wife kɛnɛ children kɛ. Kɛnɛ guici. So ɣän go̱o̱r jɛ ɣöö yɛn immigrant including my fellow Nuer. Well, have a caution sometime. Kɛ ɣöö nhök puɔ̱nydɛ la ya bi lany puul yɛn gaat. Kä lo̱kɛ cia lo̱k kɔmɛ kɔn ciɛ manikun. Riwdun diaal la yɛn a yuak go̱o̱r ɣöö bia society Nuäärä, society ŋa̱a̱ni bia jɛ päl, bia wä kä society mi lɔ̱diɛn kɛ tin jiäk tin ku yɛn kɛ tin dɔ̱ŋ a yɛn ɛ lɛ nɛy kɛ kä society dan. But have a caution. Payɛ kɛ caution. Ram mi bo̱r. Ma derɛ nyam mi bo̱r päl kɛ jɛ mɔ. Wee go̱o̱ri ji̱. Derɛ yɛ cuɛ ŋa̱c ɛ wee nɛ something wrong somewhere. Thil kɛ kɛn go̱o̱r bi la jɛ kɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nɛ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ thar kä mɛn da̱a̱n ɛn go̱o̱r wee bä bɛ mial kɛ jɛn ɛmɛ. Ɛ wee bia te ŋäc kɛ jɛ gɔaa that ɛn wee wuni be careful. Be careful very well. Kɛ ram ɛ bi kuɛn ɔ. Kɛ wee la puɔ̱nydɛ. Ciɛ easy. Love ciɛ easy. Raan mi nhɔkɔ ni ji̱ la thuɔk a nhɔkɔ ni ji̱. La jaŋä ji̱. So ɣän ni be careful, huh? A jɛn ma thecɛn go̱o̱ri wä bä kam yɛ. Mi go̱o̱ri wä ba ji̱ kuɛn a ram mi bo̱r. Well, make sure ɛ love kiɛ tëëkɛ plan B. Kɛ wä plan A wä bɛ ji̱ kuɛn. But a plan B wä bɛ ti jek bä kɛ wä lat i̱ yɔ. You do not know. Tëëkɛ kɛn go̱o̱r bi lac kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ ɛ jɛn ma thiec jɛn go̱o̱r wä bia tekɛ li̱eŋ kɛ kui̱dɛ ɛn ɣöö wuni tëëkɛ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Tëëkɛ kɛn go̱o̱r bi lac kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.